donkey. Donkey! Donkey! A donkey. A donkey! Dog. Duck. Duck. Dog! A dog. A dog! Horse. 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 A horse. A horse. Goose. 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 A goose. A goose. Cat. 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 A cat. A cat. Duck. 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 A duck. A dog. Sheep. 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 A sheep. A sheep. Goat. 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 A goat. A goat. Pig. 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 A pig. A pig. Mouse. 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 A mouse. A mouse. Cow. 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 A cow. A cow. Chicken. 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 A chicken. A chicken. And the winner is...